ngahan bougainvillea gi shawl gi matang da video sembiro na comment pire ko aduga mari leinana semdoine mamana adugi matang na takpi gen hai ado yengsi mama si je kaino si changbro bougainvillea gi sembaida Oke mà gamla mà thân thả nè. Gamla mà ning thả nè. Kaino si je do. Yubi maku nè. Yubi maku cái cái hay chứ nào. Mà nung đi cái nào đó mà sinh do. Mà sinh do. Ado kaino gamla mà thân di songang thap ja den. Si ju yai. Aduna ju thap yai ko. Si thả cái bằng si. Anh sẽ chung loin tham bên Ano kano kokopit semgi baido. Adugi yubi masing dudi yaudedana. Na masing haubudo. Yam haubudo. Kokopit semgraga. Adu ai sida loi thamdam. Maning thana ban. Gamlagi maning thaba yabane. Si thaba yai gamlagi maning da yubi masing. Loi thamdane. Tong thok ta bai. Kokopit semgi bagi sembraga remaining sto bougainvillea thabagi soil mama dai khangminar jik tau kangai kho ai kai nom lorgi kai nom ka ge pura ke foi pura tin ko chero na kaw hai je kai do tin ko chira percentage on na bane soil gi na all di khangidana only the sikara have it ko medium taro ko chap chana adum on mana phai sigi soil ma'am je hap sigi keno ma'am je material ma'am je hap to rima hap to ne sina kai no sigai je si lai re percentage hai ke se hana sim ta kan na ko ai thongai ta ki ge na khan bane ba adugi si bougainvillea gi je cái nồi cái này có sữa protein mix tăng có anh tạo tôi sẽ protein mix kia xí đó cái miền hai đây này protein mix tạo piro nè protein mix kia adugi xí gì lấy bạc nè xí là lấy bạc nè xí white ở đây bên nè xí cái nồi này cái cái lấy ngôi nè xí đó xí nó santi nè xí nó santi quá mari je tau do ba mari ji tau do ne okay aduga moi gi chang do aduna kyam hap to na moi mix tau pada percentage to moi percentage sigi se sang ban la ba ki chang ja ani lo ra ni ko y ji chang ja ma lo ra ni lai ngoi ji chang ama lo ra ni santi ki chang ama yan ta ga da tan ne ke no je garden soil je sin sa sang ama hen dai ba moi nyan dai gi okay moi ama mam lo ra ni ma ani lo sang moi dau ni okay gamla la na sa to ke gamla se mai sani makha thang ra sa si masa da dum sem ge ba gamla do masa da dum sem bi ge ba hoi okay 마도 레박도 강한 바네나 아강 막한 바네 시마락시다기 아소빠리 삿빠 야로이 바까 어쩌바이브디 이싱자 살라 쏘라 레이브다 아두디 삿빠다 기당 거 마라 야록바 컷바 레이딘다나 먹롱을 락나 바까 이싱 그럴깡무도 아강 그럴깡 알레비도 레박 생각 알레비도 또 숨바지 따우도 봐 오케이 칼라가 아이나 막배 칸 바네 네, 저도 시제 샀더니, 맛집 타래더나, 란다이자, 맛집 타가 담는 거 감라제, 집 타려니, 샀다 가나, 나는 그래 풀어니, 답이려니, 또 그냥 타라가 과, 우비랑 너 뭐 그만 탁대지 우거더라, 우이, 맛징되네, 중하겠다. nó ngoài cái đó nó xin ngủ đi làm tới vậy ok
ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯣꯔꯥꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯃꯣꯔꯥꯗ ꯅꯥꯟꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯔꯗ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯤ ꯒꯝꯂꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯅꯦꯕꯀꯣ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯇꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯠ ꯁꯠꯀ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯃꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯃꯅꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯨꯟꯅꯤꯗꯅ ꯃꯈꯥꯁꯦ ꯍꯣꯜꯁꯦ ꯃꯔꯤ ꯍꯨꯠꯂꯦ ꯇꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥꯁꯦ ꯐꯨꯟꯅꯕꯀꯣ ꯊꯥꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯡꯖꯤꯔꯪ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯣꯡꯒꯥꯡ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕ ꯄꯥꯅꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯨꯟꯗꯅꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯨꯝꯖꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯨꯝꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯟꯁꯨ ꯐꯨꯟꯗꯅꯕ ꯄꯥꯔꯞꯅꯀꯣ ꯍꯣꯜꯁꯦ ꯐꯨꯟꯗꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯍꯣꯜ ꯐꯨꯟꯕꯅꯦꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ 시도해내봐. 이싱 팅가대 농수라 깐다 이싱 잘 간다 이싱 좀 마닝 졌다디가 마닝 이싱 졌다디 시도했네. 담비 싫거든요. 야 말라 임포레시. 당나 야베네. 수탕가. 마닝 같은 그노 또 외면 베니나. 소일리장 하나 온토기게. 하나 혼도 온토지. 아두가네 난가 너 보러고. 그래. 아이 하르게고. 오케이. 가든 솔지. 감라 삐빠니나 거. 감라도 삐이드나. 감라 삐. 아두게. 그래도 수마이나 제 아티페 삐따라게 볼까? 가든 솔지. 엄마. 봐. 캐피가. 엄마 하게 거든 거. गार्डन सोल तेकोर अनि लोबी लेना नम हाय सको कमला वाइजा गार्डन सोल तेकोर अनि को वाइल तेकोर अमा वाइ तेकोर अमा वाइ तेकोर अमा लेंगोइजा तेकोर अमा मलेंगो हापिजे कइनो कइ कानांगे सिगिना ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯗꯤ ꯕꯣꯒꯦꯟꯚꯤꯂꯤꯌꯥꯁꯦ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯀꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯖ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯖ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯏꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯦ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯕ 보겐빌리아기 짜나봐 짜나봐 그녀네 소리네 버팅니스네 시 아마 간티지 아마 하반 티티마 아마 뭔가 다네 아마 홈지 합되지 네 그녀 레박 시장네 레박나 서루 아니 오이부터 아니 오이도지 아따이 징 아마 땅 오이도네 땅 오이도 홈이다 과 야란 그래가 이제 사이드 탕물게 거이신다나 봐 두어라게 많은 문나가 믹스 tàu 시 포팅 믹스에 보겐빌리아기 quite sana 포팅 믹스네 마디 그냥 tàu 보겐빌리아디가 보통 믹스에 웰드랜 솔 어버가 싱제 파잖아 좀 투는 좀 멍한 바 해봐 타래 아두가 보겐빌리아기 솔제 시디 뉴트리션제 파잖아 야오거다 챈비가다 야오거다 마샨티도나 야오자라니고 와이지나 야오자라니 와이지주 파티라이저 올라가니 아두가
ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯋꯦꯜ ꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯣꯏꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ 이싱 fazana 좀 ꯆꯨꯝꯕ soil ko sida thaagadabane adugineba laingoi ke ka hapise fazana ising chumnaba well drain tawnaba okay adusi hapsan birani tha kan hapje unaba sida ban hapi kara hana hapirani ko puting sikra hapsan bira aduga nang kaino iporo okay ai se puthok lo kawe ba sei doro chai na te chai stick am su poro kadam ne aduga sin lebak se logdana ba kaino do khotok nab do khona ba do oro khomagi gardening tool si am dakar ta bane leba gamla di leba khotok pai di sei ju pora bane yaw to biya sigi bukan beli aja. Sistema di reporting tahu baca. Kan tahu kau dah benda apa? Aina hujik Januari kan? Hujik Januari lah. Hujik Januari Februari si December 30. December 30 kau. Februari dah tahu kau dah benda apa? Februari dah gina September bukan manung je. Dah tahu kau dah benda apa? Aduh, manung jadi nong cuba kalau orang tahu orang ni bukan. Februari dah March lah adi. Aduh tahu kau dah benda aduh. Koi kamendo. Adugi sumbi bene bukan. Bene bukan. Aduh haji tor ja. Tor so haji Januari sagala ka dore na. Ya ni dah. Februari dah na. Koi no bukan manung je. September bukan manung je. Jadi reporting tahu kau dah thah ka dah benda anu thah apa sih kau? Reporting tahu baca. Mai matam je. Later ago ju thah apa sih kau? Aduga masih bukan beli aja. Jadi madi root bound tu bayam pam bane buka. Root je bound tu orang kanda. Root je mapung phara kanda ne lay satu je. Manung dah. Root mara dum santu oga koto oga dum lay ni ba maji. Mara mapung phadre buk lay satu ba de ba maji. Bukan beli lagi oin nanti. Maji Mai maram dah kara hairam gitu kok. Habiram mage ba kara. Semikan. Semikan dah. Nama tu. Aduna marado adum chathokdana khotokdana marado chatnaba mara yam thoknaba semaga adum leini ba question je maji adui manung du di madu lei yam kan lobonga moi ba ko salakpa lei sat tong moi ba ruchi bon kha tawra kanda salakani ba ham ek thai ba ga lei salakani habido lei tabane ba ko damai di marado bon tok thok kanda apung phara kanda salakadoine ba leije mara indana adum lei bine ba adana ising kanghanba kholhanba ga tawrido khain ising kanghanba di kai matangin lei satnaba singje kanghan akhoi fertilizer hap toine ba ko lei satnaba ko ai haga fertilizer hap toine ba lei satnaba ado fertilizer hap ga chu satkani ado isingdo khara wa akhoi gi fertilizer suha hap to ju salan badum jaeba Lajar hapa kan nama mesinjak pizza jaba bane bakoi ko pizza bida di ngai te dana yam su salan na du tadi sunga haptra ga su salan ba yayo ko ko mai salan da ising kang la ising do kang han do ne dai ja gamla ja sing adum chai le ba taw le ga di ko cho adum la hala ga adum ko ising jai biri ne na sing nung ti ga jai ba do adu tadi ma do mana da illai rani ba lai la aroi ba lai shat ka da do mana rom do ina mana rom da illai rani ba ising dum chai bita di sing chai shala ga do cho hala thamadi ala kang halam gamla je kang bahai je kang halona dum kang han do ni go moi di ko moi de ne ala kang han bahai je sum taraga hoi ke haine sing chai bagi timing je khang na bani ko en hai du je sing chai bagi timing je 마지막 송강 그노 레박시 강에 엔칼로가 좀 아이 심자베 타이밍 강게 하디 좋아요 또 만나지 룩 타락거든 마시디 만나지 기당 룩 타이네 가나 예행바 좀 강니바 만나지 기당 룩 타바 우라 어디고 마도 이싱 만ung다 강아바니 이싱 빠바바네바 아두 간데 이싱제 푸은 자이다레
ꯐꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯁꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯆꯥꯏꯕꯗ ꯑꯥ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯣ ꯍꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯞꯇꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯀꯥꯂꯦꯟꯗꯒꯗꯤꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯨꯟ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯖ ꯍꯣꯜ ꯃꯅꯤꯡꯗꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ ꯐꯨꯟ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ ꯁꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯨꯛꯊꯔꯞ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯒꯗꯕ ꯐꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ ꯐꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯪꯍꯜꯂ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯣꯀꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯗꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯣꯒꯟꯚꯤꯂꯥ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯝꯂꯥꯁꯦ ꯁꯥꯏꯖꯁꯦ ꯄꯤꯛꯍꯜꯂꯣ ꯈꯣꯠꯍꯜꯂꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯁꯥꯏꯖ ꯄꯤꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯈꯔ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯁꯥꯏꯖꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯀꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣꯏꯅꯣꯕ ꯁꯤ ꯁꯥꯏꯖꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯔꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯟꯅꯕꯀꯣ ꯆꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤꯕ ꯇꯧ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯥꯠꯂꯔꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯏꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ ꯃꯔꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯝꯂꯥ ꯇꯧ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯥꯠꯂꯣꯏꯕ ꯑꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯤ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯀꯣ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯊꯥꯅꯕꯗꯣ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯗꯦꯃꯣ ꯇꯥꯛꯑꯒ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯖꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯖꯔ ꯀꯛꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯛꯅꯕꯗꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯒꯝꯂꯥꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯤ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯀꯠꯂꯝꯃꯗꯤꯀꯣ ꯀꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯆꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯝꯂꯥ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯤꯛꯁ ꯂꯩꯔꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯥꯗꯣ ꯔꯨꯠ ꯕꯥꯎꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯤꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯥꯞꯐꯝꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯦꯞꯇꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅꯦꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯨꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯛꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯤꯛꯁ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁꯇꯤ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤꯅꯀꯣ ꯒꯝꯂꯥꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏꯖꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯊꯥꯅꯤꯡ ꯃꯥꯅꯦꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯐꯦꯕꯋꯥꯔꯤꯗꯩꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁꯁꯦ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗꯣ ꯔꯦꯠꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯗ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯀꯣ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯒꯝꯂꯥꯁꯦ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯕꯥꯎꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯒ ꯕꯥꯎꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯕꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦꯕ ꯁꯥꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯤꯡꯁꯨ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯒꯝꯂꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯒꯝꯂꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯀꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯔꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯒꯝꯂꯥ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯤꯡ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯗꯨ ꯁꯥꯠꯂꯣꯏꯕ ꯁꯥꯠꯂꯔꯣꯏ ꯒꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯗꯣꯀꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯃꯔꯥꯁꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯕꯥꯎꯟ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯨ ꯁꯥꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯀꯣ ꯃꯔꯥ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯕꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯀ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯒꯝꯂꯥ ꯑꯅꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯁꯣꯏꯅꯀꯤ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯜꯁꯤ ꯁꯣꯏꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ
ꯊꯥꯕꯤꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯗꯣ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁꯀꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯗꯕꯤ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯗꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯄꯤꯔꯗꯤꯀꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯍꯤꯡꯕꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯅꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯁꯨ ꯁꯥꯠꯂꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯕ ꯊꯤꯡꯖꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯆꯪꯅꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯀꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯇꯤꯡ ꯃꯤꯛꯁꯇꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ